Myślę, że potem informacje po moim kanale. Ja nie budę mówić. Jestem menu na nowym kanale. Ja mam nowy kanał. Ale my się kryje. A my to na tam Klara i ja też latać nie chcę. No daj mi te buty, bo idę tu zamiatać. Słyszysz to? No. A to by było. Musi to No czaku. No tak czekaj. Ja to by było tak czuć.